Ара тээшээ обойжо гарашаһан нюргатай, богонихон сээжэдээ няалдашаһан толгойтой хүнэй арада тулам үргэлөөд ябахыень харахада, досоо зарягад гэхээр байба. Тиибэшье баруун һуга доороо таяг тулаад, хүтэлхэнөөр урагшаа һүрэжэ ябаһан энэ хүнэй үсэд үргэн магнайень эрэлхэгээр доёод гэһэн хамарынь шэртэхэдэ, мүсэ дутуутай гэһэн бодол хүнэй толгойһоо хиидэн арилха юм. Ээ даа, баарһан, мүсэ дутуутай хүн тулижа ябана гэжэ нэгэ заримань энэ хүниие хайрлажашье магад. Аяа, урда эртын нүгэл эдлэжэ ябаһан амитан ха юм даа гээд наманшалха хүнүүдшье байдаг. Мүсэ дутуутай зайгуул, иимэ амитан хэндэ хэрэгтэй юм? Дүтэ ошохоёо жэрхэдэһэмни хүрэгшэ гэн нюураа уршылгахашье хүнүүд бии. Харин тэрэнэй гүнзэгы һонор нюдэн соо тэмсэл хаража, үсэд үргэн магнай дээрэнь зоригой хуса зураануудые уншажа шадаха хүнүүд баһал байдаг.